yr un adeilad ymwch, mae'r pencampwriaethau yn mynd i blaen. Pencampwriaeth y sengl sy'n o'n blaenau ni fan hyn nawr. A mae gyda ni Phil Foley o Ynys Môn yn ymgynghori gyda'r beirniad. Prif stiward ymwch fan hyn yn siarad gyda Peter Gott y beirniad sydd wedi bod yn ddiwyd wrth i waith trwy'r bore yn dewis y pencampwyr. Phil Foley, sio mae pethau'n edrych yma? Wel, mae pethau'n edrych yn ddawol iawn. Mae dda gen i bod ni'n cadw'r un i'n them. Mae o wedi mynd am gig eto. A mae'n mynd i reid rhyw eglur had drwy sydyn rwan, ond na i adael chi fewn i gyfrinach tro yma. Mochyn Cymreig sy'n mynd â hi eto, yn dilyn wedyn efo'r mochyn Large Black. So. Mae nhw oedd i fi'n newyddion gwych fyna i ei Fiona. Ei Fiona o fferm Penlan, Llyfilan, Talsarn yng Ngheredigion. Y tro cyntaf fi nhw ddangos yn dwi'n deall. Wel, dwi'n mynd i ddweud hyn i gyd, mae gen nhw foch arbennig o dda. Tro cyntaf nhw ddangos yma, dod allan fod pencampwr sengl. Fe ddwch chi'n gofyn am well. Ond yn fwy na hynny, mae gen i hi fochyn dda. Dyna beth sy'n bwysig. Mae o'n arbennig o dda. Ond maen nhw'n deulu sy'n cadw moch ers blynydde, ond lenni am y tro cyntaf ni dangos nhw. Y plant wedi penderfynu reit, mae'n gryd i roi nhw ger bron y genedl. Mae'r rhaid i ni gyd yn tro roi'r lle i'r genhedlaeth nesaf. A dyma beth sy'n codi calon rhywun yma, bod na foch yn gystad ar sydd wedi bod erioed, ond mewn dilo ifanc. A na fe, y pencampwr y sengle yw'r... Large Black. Y Large Black yn ail, ond mochyn Cymreig pyr sy'n wedi ennill. A mochyn Cymreig pyr o Garedigion yn mynd â hi. A moch pyr Cymreig oedd y para, felly mae rhaid bod y bryd da ni wedi ymddori yno fo. Mae yna wbeth go special yn ôl, cos mae gennym ni bencampwr o feirniad a mae o'n dymuno i ni wybod ac wedi deithiau cig a blas. Dyna sydd ei angen, a fydd yna ddathlu yn fferm Penlan, Trefilan, Talsarn hyn o. Maen nhw wedi'i wneud i, a mae'r mochyn yn cael ymyfrydu yn y cilch yma, yn cael mwynhau i fuddigoliaeth. Arferchog iawn, arferchog. Llongorchiadau mwr iawn iddyn nhw. Thank you.